Hai teman-teman, hari ini kita mencari mobil lagi teman-teman. Wow, sepertinya ada mobil teman-teman. Ada mobil 3 teman-teman. Mobil donor darah yang pertama teman-teman, mobil pemadam kebakaran, dan mobil polisi teman-teman. Wow, wow teman-teman, ada lagi teman-teman. Oh, banyak sekali mobil teman-teman yang bersembunyi teman-teman. Oh, widih. Oh, mantap teman-teman. Oh, mantul. Widih. Oh, sekarang kita tangkap teman-teman. Oh, ini mobil taksi teman-teman. Oke. Pada ini teman. Oh, ini mobil aduk semen teman-teman, warna kuning. Kita tangkap lagi teman-teman. Mobil beko teman-teman, eskavator. Oke. Pada ini teman. Wow, sapi teman-teman. Oh, ini gajah teman-teman. Oke, kita kumpulkan teman-teman. Oh, apa ini? Helikopter teman-teman, warna merah. Kita tangkap lagi teman. Wow, pesawat tempur teman, warna oranye. Oh, apa ini? Mobil truk pasir teman, warna kuning. Ah, mantap. Oh, widih. Mobil bus sekolah teman. Oh, ini berapa teman? Warna biru. Oh, dinosaurus teman. Oke, mantap. Oh, banyak sekali teman. Widih. Kita dapatkan mobil banyak teman. Oke teman-teman, hanya sekian. Sampai jumpa.